toyda oynap júrgenin kórdińiz be, Mámbetbay aǵa? Kórmedim. Kórmedim ǵoy. Kóreyik pa? Kóreyik. Kóreyik. Kórdińiz be, kórmedińiz be? Kórdim oynap júrgenin. Kóreyik pa? Kóreyik. Kóreyik, sizlerge qızıq kerek negizi, ya? Tak, ortanı ashayıq. Kim? Házir deklapos súyemen ekewińizge, ne? Orazalı, papań qasına oynap, biylep kelesiń, túsindiń ǵo? Al, búgingi toydıń sultanı, búgingi toydıń krasavchigi Orazalı! Ey! Ey! Hoba! Hey, hey! Stop! Qalay? Balań jaqsı oynadı ma? Bolmaydı. Bolmay, bolmaydı, durıslap oyna deydi. Orazalı! Shabala! Hey, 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 hey! Stop! Qalay biyledi? Boladı, jaqsı. Aha, qalay? Ey, onsha emes. Oybay. Papaǵa unamay atsın. Papaǵa bar ǵo, ana lyustradan basıń taslawıń kerek. Orazalı. Ey, kelinshegin qasına bara bermey, nege turıp ol? Al, Orazalı! Ey! Shaw! Hopa! Hey! Поддержка! Hey! Stop! Qalay? Мощный oynadı. Aha, qalay? Áy, ózim oynasam. Kel, berman kel. Mına ózinshe onsha emes, anaw-mınaw. Endi óziń oynaysań, a. Mańlayın jarıp jiber. Mańlayın, bol, bol, bol. Al, búgingi toydıń sultanınıń ákesi Mámbetbay! Shap! Поддержка qayda? Hey! Shap, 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 shapalaq! Stop! Qalay biyledi? Onsha emes. A, kel, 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 kel. Ana kelinshegin kóreyik endi. Shıq mına jaqqa. Aha. Kim? Atıń kim edi? Qızlargúl. Qızlargúl, shı mına jaqqa shıq. Endi Qızlargúldi kóreyik endi. Ay, bári abawır áytewir. Ketti, Qızlargúl apa! Hey! Shap, shap, shapalaq! Hey! Hey! Hop, hop, hey, hey! Oh! Stop! Kelinshegińiz qalay oynadı? Áy, boladı. Oybay, balası onsha emes deydi. Aha, ekewi endi muhabbat ǵoy endi, qáytse de. Al, úyde kelindi kim dep shaqırasız? Kelin. Aha, kelindi shaqır onda. Kelin, kel. Hey! Hoba! Shap! Hey! Hoba! Viski, kola. Buǵan bári bir áytewir, kel. Toy óziń jawa ma, jawmay ma, qızıq emes. Главный, toy ótse boldı. Aha. Kel mına. Mámbetbay aǵa, mına bala kimniń balası? Meniń balam ǵoy, túrinen. A, túri uqsamay tur da, sol ǵoy. Kimniń balası? A, papasınıń balası. Aha. A, Orazalı kimdiki? Meniki. Toqtap tur, toqtap tur. Bunı sheship alayıq bunı. Orazalı kimniń balası? Meniń balam ǵoy. Awa, siziń balańız, bilip turman. Aha, kimdiki? Meniń balam. Orazalı kimdiki? Atam menen enemdiki. Ey, jańa durısqa keldi. Mınaw kimniń toyı, aǵa? Meniń balamnıń toyı. Aha, kimniń toyı? Balamnıń toyı. Kimniń toyı? Meniki. Aw, ne bul, gúmanıń bar ma? Al, kimniń toyı bolsa da, búgingi toy qutlı bolsın, bir shapalaq, jaslar baxıtlı bolsın, shapalaq urayıq, aǵayinler. Raxmet. Aha. Aha. Raxmet. Mına kim, Qural úylengen be, úylenbegen be? Úylengen ba? Kelinshegi bar ma usı jerde? Mına bayıńdı alıp ket, nervıma tiyip ketti, aytayın, al. Al, mına toyda saǵan jat emes bári, durıs pa? Maǵan seniń toyıńdı qızdıratın mına káwishiklerdiń iyelerin tawıp ber. Kim bar? Ana, kele ǵoy, tez, tez, tez. Aha. Seniń klasıńnan, doslarıńnan kim? Gúlparshın. Kim o? Klasım qızı. Ayımxan! Ayımxan! Stop. Bir jerge apara almaysań mına Ayımxandı, ne? Kompot bárin búldirip júr, áytewir, kel. Xosh keldiń, Ayımxan, молодцы. Muzıka qoyılıp edi, biylep kelmeydi ekensiz. Atıńız? Ayımxan. Aha. Hop, amanlıq pa, ne, qashıp? Ayımxan, kim bolasız? Klasım qızı. Aha. Настроение? Zor. Aha, mına jigit qalay? Boladı. Kim, úylengensiń ba, shıraǵım? A? Úylengenmen, awa. Úylengenseń ba? A, eki balań ákesi dep tur túriń. Kettik, jaqsılap biyle. Stop! Kim jaqsı oynap tur? Islam. Aha, sizge? Ayımxan. A, Ayımxan boladı, házir qoyıp tur házir. Keleshekte shańaraqtıń iyesi kim boladı? Men. E, ne boldı, gúmanıń bar ma? Oylanıp qaldıń ǵo. A, kimniń aytqanı boladı? Meniń. Aha. Kuxnyanıń iyesi kim? Gúlnaz. Aha. Shańaraqta kimniń aytqanı boladı? Meniń. Aha. Shańaraqta kimniń aytqanı boladı? Kúyewimniń. Kim jaqsı oynap tur? Islam. Ayttım ǵo, bul turmısqa shıǵa almay júrip edi bul. Ketshi endi. Awzıń jıbırlatpay ket. Sóginbe, e. Aha, kim bar? Tiresetin, rasa-ras, kim? Biylep jarısatın. Kim? Ke, erkek penen erkek qalay ketedi? Bir túrli emes pe? Qoy uyattı, ha? Oynamay. Men именно qızlar menen oynayman deydi. Oybay. Al, kim? Sheshem, sheshem. Sheshem? Sheshesi nesi? Stop. O, Indirańıń júrgenin ayt, sheshe. Nervıma tiyip ketti mına tamada dep kelme. Aha, atıńız? Indira. Kim bolıp kelesiz? Klasınıń qızı, jandas. Ha, mına jigit qalay? Boladı. Aw, ne boldı, sóyley almay qaldıń ǵo. Kettik, jiber. Boladı deydi, eplep shay ishiwge boladı deydi. Kettik, almay asırań. Islam, jigitseń ǵo, bir toydı bir mártlershe. Awa, mına jigit penen bir oynatayıq, ólip tur ǵoy bári. Kim? Kel. Aylanayın edi. Oy, qasqam-ay, ashılıp ketti ǵoy. Kel. A, просто ashıp qoyıp pa, ashılıp ketpesin, ana sumkanı shesh. A, sheshe ǵoy. Atıńız kim? Shıńǵıs. Shıńǵıs, kim bolasız? Shıńǵıs pa? Yaq, endi kim bolasız toyxanaǵa? Toyxanaǵa. Bratan, mına shapkanı sheshsek bola ma? Boladı. Ózim alıp qoyayın mına jaqqa. Alıp qoyayınshı. Aha. Bir minut. Bir minut aytayın. Qullası, men joram, mınaw joram. Birge islesken joram. Qırımda. Bratan, otırıp sóyleseyik pa? Kettik al, Shıńǵıs, jiber, maestro. Hey! Ho! Stop. Aha. Aha, raxmet bolsa, raxmet. Aha, davay, kim bar? Ha, anaqtan jeńgelerden bar ma? Ne, qaramay, ózinshe otır mınalar. Ne boldı? Qur awız asharǵa keldińder ma? Mına ekewiniń birewin shıǵarshı. Kel, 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 aynanayın deydi, kel. Shıq deymen, nervıma tiymey. Kim, kim? Ashpa, ashpa. Atı kim? Ayta almaysıń ba? Kel, kel, kel. Stop, stop, stop. Mına. Ne bele, eki kóylek kiyip alǵansıń ba? Aha, atıńız? Gúlmira. Kim bolasız? Kúyew balaǵa. Kúyew balanıń birdeńe-birdeńesi kim? Sen ne boldı, tilge kelmey qaldıń ǵo? Ájapasınıń qońsısı. Ha, mınalarǵa bar ǵo. Kettik, al, jiber, maestro. Kóreyik. Kim? Aha. Qay jerde otırıp edińiz? Súye kete berińiz, ya, ásten. Kim? Kel, aynanayın deydi. Al, keleyik. Atıńız? Nazira. Nazira, qay jerden? Ájaǵam. Joq, qayaqtan? Qońırattan ba? Oyına kelgen zattı qılıp júr ǵoy bári. Oyına ne keledi, sonı islep júr mına Shıńǵıs degen. Al, Shıńǵıs qalay oynadı? Shıńǵıs qalay oynadı? Qarındasımız. Raxmet. Al, aha. Siz toydıń administratorı emessiz ba? Raxmet. Qarındasımızǵa shapalaq, xoshemet urayıq. Shıńǵısqa da xoshemet urayıq, shapalaq urayıq. Raxmet. Raxmet. Al, búgingi toy bárińizge qutlı bolsın. Mına jaqta mına turǵanlar seniń aǵayinlerińiz a? Awa. Aha. Mınalardı jaqsı kóremiz ba? Awa. Tórdegilerdi? Jaqsı kóremiz. Papa, mamanı? Jaqsı kóremiz. Kelinshegińdi? Jaqsı kóremen. Sizlerdi jaqsı kórem deydi. Shapalaq urmaymız ba? Raxmet. Eger deydi, áyel azamatı menen er azamatı bir-birin jaqsı kórip, bir-birine kúlip qarasa, bir-birine kúlip qarasa, Allanıń ámiri, 50 sawap jazıladı eken. Bir-birine kúlip qarasa deydi, qarasayshı. Kelinshegińe qarasayshı, maǵan qaramay. Eger qolınan uslasa, aǵa, 90 sawap boladı eken. Kóter meniń kelinshegim dep. Eger kelinsheginiń mańlayınan, betinen súyse, 190 sawap boladı eken. Ey, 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 ey. Uyatsız. Bas jibereyin dep atır ǵoy, á. Naǵız sawap úyde 400 sawap. Sodan ayırmas dep jaslarǵa shapalaq urmaymız ba? Hey! Raxmet. Orazalı, baxıtlı bol, dáwletli bol, úlken shańaraq bolǵan sizlerge tek ǵana baxıt tileymiz. Demek,